Indian Prime Minister Narendra Modi amahang kethek arni pachetongdunsi Bakla Municipal Board pen kepangthir asai kedengpon. Indian Prime Minister Narendra Modi ningkan 73 kechok amahang kethek arni pachetongdunsi India adet along 400 sose town angkang along Municipal Board atum pen kepangthir asai kedengpon. Lasonsi Bakla Municipal Board Chairman Hemsing Teron pen chepatirpi ponsi Chiti achiklo niphai 17 arni Indian Prime Minister Narendra Modi ningkan 73 kechok arni pachetongdunsi Bakla town angkang along kepangthir asai kedengpon. Bangso kepangthirpon along kachetongdun Langpher VDC Chairman Noren Killing, Bakla Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Vice Chairman Anita Saikia, Ward Commissioner Bijoy Hanse, Pranjal Sharma, Gautam Banik, Raju Terang, Miniki Ingtipi lapen bangso kepangthirpon asai along kacherap kachetongdun Bakla Bahani Adorsho Higher Secondary School, Bakla Higher Secondary School lapen bangso along Municipal Board along saiki chokomar atum cherap chetongdunsi ardi dojot pen Indian Prime Minister Narendra Modi ningkan 73 amahang kethek kechok arni mesen pen Indian adet along 400 sose town angkang along pangthirponlo. Swachhata League Session 2 আৰু আজি ভাৰতৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী জন্ম দিৱসৰ সংগতি ৰাখি আমি এই বকলা টাউন কমিটিৰ তৰফৰ পৰা স্বচ্ছতা অভিযান আমি হাতত লৈছোঁ কাৰ্যসূচীটো। গতিকে ঠিক তেনেকৈ অল ইণ্ডিয়া 4000 ক্লাষ্টাৰ হেৰি টাউন হেৰি কমিটি এইটো হেৰি একেলগে হেৰি আজিৰ দিনটোতে কাৰ্যসূচীটো লৈছোঁ। গতিকে সেই কাৰ্যসূচীটো যাতে সফল ৰূপায়ণ কৰিবৰ বাবে মই সকলোকে হেৰি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু আজি এই হেৰি কাৰ্যসূচীটো মই এইখিনি কৈ উদ্বোধন কৰিছোঁ। অকণমান এক ছেকেণ্ড, নাই হোৱা, ছাৰ। 17 ছেপ্টেম্বৰ। নাই হোৱা, নাই হোৱা। আমাৰ ভাৰতীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী এতিয়া কওক, কওক। আজি 17 ছেপ্টেম্বৰ আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ জন্ম দিনটো উপলক্ষে, সেই উপলক্ষে আমি ইণ্ডিয়ান স্বচ্ছতা লীগ ছেছন 2 তথা স্বচ্ছ ভাৰত এই মিছনটো ছাকচেছ কৰিবৰ বাবে আজি অল ইণ্ডিয়াত 4000ৰো অধিক টাউনে আজি এই স্বচ্ছতাটো কম্পিটিশ্যন হিচাপে আজি অংশগ্ৰহণ কৰিছে। গতিকে আমিও আমাৰ বকলীয়া মিউনিচিপেল বৰ্ড তৰফৰ পৰা সেই উপলক্ষে লৈ আমিও আজি সেই স্বচ্ছতাটো আমি অংশগ্ৰহণ কৰিছোঁ। আৰু আপোনালোকৰ চেনেলৰ জৰিয়তে মই আমাৰ ভাৰতীয় তথা আমাৰ ইণ্ডিয়ানসকলক জনাব বিচাৰিছোঁ যে আমি স্বচ্ছতা বুলি ক'লে অকল বজাৰত ঝাৰু মাৰা সেইটোকে নুবুজায়। প্ৰথমে আমাৰ স্বচ্ছতাটো হৈছে আমাৰ মনটো স্বচ্ছ হ'ব লাগিব। সেইকাৰণে মই আপোনালোকৰ জৰিয়তে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ প্ৰত্যেকজন নাগৰিকে যাতে স্বচ্ছতাটো যিটো পালন কৰে। কাৰণ আমাৰ বজাৰত আমি বহুত দেখিছোঁ, বহুত মানুহে লেতেৰা বস্তুখিনি য'তে ত'তে পেলাই থৈ যায়, যাতে সেইটো নকৰে। চৰকাৰে ডাষ্টবিন ব্যৱস্থাটো কৰি দিছে, গতিকে ৰাইজে এই ডাষ্টবিনটো যাতে ব্যৱহাৰ কৰে, তাৰ বাবে মই আপোনালোকৰ চেনেলৰ জৰিয়তে অনুৰোধ কৰিছোঁ। La nelitum pini lake pangthir asai kedeng. Lake ilitum kachinghon India along Pradhan Mantri Narendra Modi alangli amahang kethek laso achiklo, laso achiklo, laso amahang kethek amen pensi Indian Swachhata League Season 2 laso angdeng anlo. Lasi India along 400 an sose town do. Laso angbong pen nelitum dak Bokolia Municipal Board ta isi lo. Lasi la 400 sose an town atum pini abangke la 17 September arni abangke isi competition asonsi pini laso asai abang dengponlo. Laso asai kedengpon nangkok ke lalo, non la ove kimi atum aphan je kepachingthur kopi ahormu lo, labangso abang kepachethang ponji aphansi pini labangso asai abangke kedeng ponlo. Lasi nanglitum a-channel along pen neli non ingni kimi atum aphan mate rat atum aphan than pachini kangtung abangke lalo. Anuttin sitame kechepangthir asai abangke deng ponrem nangji. Ilitum ining along pensi laso kangthir ahormu abangke aphang pon nangji. Lasi ilitum bojar along kechonam ahormu pulote dak packet ahormu do. Lasi laso ahormu chodet pen aphi a-packet abang pu plastic no jikunu ahormu noi. Laso abang pu jahataha adim bar bedetsi pimi. Hadak kevar adim abangke thik pilo sorkar atum dustbin. Dustbin abangke use me nang use noi pusi tang hadak chetok anglo. Lasi laso ahormu chohek-et cho-et pen aphi lo tonto hala a-packet ahormu abangke hadak dustbin alongsi bar pon nangpo pusi neli ahin pen than pachini. Nang pini a-program nangcherapdun lake Bahoni Adorsho Higher Secondary School, hadak pen ta 70 sose an lo charli osomar atum vanglo, lapen dak Bokulia Ghat Higher Secondary School pen sitame lason vang kokep sose an lason student atum dak pini labangso asai along nangcherapdunlo. Lasi alanglitum aphan sitame nelitum ahin pen Bokulia Municipal Board mati pen alangli la principal Utul Bora sir aphan nelitum choro parpiklo, lapen pini dak nangkachetongdun lo charli osomar aphan sitame nelitum choro parpik. Dak town along kulat kedo atum sitame akulat athengno ke kaiketa kechepangthir aphansi hoti pon nangpo. Awareness abangke aningkanvang na dolo ba achiklo jonvang ta nelitum pado pondet. Lasi lake kulat along kedo atum sitame je la kulat ke lake amena ahem. Lasi laso athengno abang kechepangthir laso alangtum lake adaito abangke la kulat along kedo kulat ahemphu atumsi lake daito dolo. Lasi la dukan along chepangthir-etji aphansi la kulat along kedo atum aphan sitame kachinghon kulat along jirpo jirpi atum aphan sitame neli ahin pen chom. Pini Pradhan Mantri amahang kethek arni along laso Bharat angkang along ilitum dak Karbi Anglong pusitame dak Bokolia Municipal Board pen sitame dak kedeng pon dolo, ilitum kechepangthir nangji pu ahisap la. Lasi ilitum okol town angkang le chepangthir nangji pu alam kali. Ehem jongsi kami chepangthir pon nangji. Ehem jongsi chepangthirlo pulote kadokave rat atum an sitame rong rup an tame ingthirpo. Lapen kangthirlo pulote ilitum e-ok epran sitame maja majapo. Lasi neli anuttin aphan sitame jirpi pen jirpo pen chenglok don rap porial rap det kadokave atum aphan an ta neli kachiningri lapulo. Anuttin aphan ta kachepangthirji aphansi chebor-i nangji. Kachepangthirji pulote lake emethang jongjong nangsi chepangthir nangpo. Lasi emethang ahem jongsi chepangthir thekthe pulote ilitum rat aphan ta chepangthir pon thekthe ta. Ilitum tovar hat bat le nohok le do dam pusitame pine kagos theklok, pine polythene theklok, ba pine theklok sitame ilitum humjok varphit. Lahai abangke komatne aphan arju nangji. Laso kachepangthir abangke emethang jongjong nangsi labangke japon nangpo. Kadokave non ove kevangji ilitum nangke so-arlo atum kadokave atum aphan sitame laso abangke ilitum than pon chimung pon bom nangpo, je ilitum kachepangthir, kachepangthir pen kopisi keme ma, laso abang sitame ilitum anuttin ta chinilo. Athema ilitum monit akai along emethang jongjong pusitame, epi ri kachingthang sitame, ingthirthe pulote, chingthang ta chingthangthu pulote chelangno dak. Lason athaksi ehem irit sitame chesaphathe pulote chelangno dak. Lasi lason athaksi emethang kachepangthir ason thotsi idim iklong kedokave hat bat tovar kadokave sitame chepangthir pon nangpo. Lasi neli lang ke ta la.